a player non troviamo No Zucchiate per cazzo scemi Mi tirano le granate 75-1 Bella Perchè Cazzo Orde Ce l'hai il pompa? No, ce l'ho il pompa veloce No, ce l'ho il pompa Ok, uno chilato Buono, buono, gill Per qualcosa Oh, guarda Oh, shit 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 Cento Ah, cento madrache Oh, shit Ultrasugo Oh, shit Succhiatemi tutti il cazzo, tutti dal primo all'ultimo I believe it dude Madonna è bello Io dico che su PC Con monostra stiera è più facile col combo Ma è più difficile correre Madonna Bello C'abbiamo il double barret Dai che palle plana dietro di me Che palle però dai Scusa colpa mia Eccoli Guarda Oh gg E' bianco l'altro Bravo Minchia ti giuro l'altro ho distrutto Gli altri sono dall'albore, l'hai vista? Sì sì Bella Ho una tambura Sì Sì Succhiata il cazzo Scemo I Sì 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 Allora Sì Lo Sì Grazie a tutti. Grazie a tutti.